Ne? Ben ne yaptım be? Tamam çekil. Bu dileği dışarıda titredi. Taze yoğurt yaptı. Verilir anne, öyle verilir o tabak. Bak bir balık yiyeceğim. Aa, beni gel kızım bak, dövüyor bu beni. Dövüyor bak, nasıl yanıma gelir. Sen gel bizde kal kızım, bunu bırak sen. Ay, onun için titredi. Hayvan da gelip almış. Acı. Balık geldi. Ye. Ha. Sağ Balığı ol. yemeye hayvan gibi geliyorsun. Ay çok ayıp bir şey anne, öyle denmez. Terbiyesiz. Anne iki küçük. Adam nasıl yoruldu biliyor musun? Bütün evi sildi, balkonları yıkadı. Ne yapayım ben? Ben bir starım. Ay star. Şimdi bir şey diyeceğim. De bakayım. Şunları git atsana şu. Ne asarım, bırak bana. Hemen ama hemen. Öyle Sen yerdeki bezi alıp bu şeye soktun ya. Buradakini oraya. yıkadı. 1000 tane laf ettiler sana. Şelaleye hiç yakışmadı diye. Yemin ederim 1000 tane laf ettiler. Ay, Hiç yakışmadı. Koskoca kadın. bir şey diyecektim. Bunları dışarıya niye koydun? O koyar mıyım bunları istedi. Ha, Verdim diyor, kağıtları bitmiş, geri verdiler. niye veriyor? Dursun, ne bileyim ben. Ha. Git onlara sor şimdi niye geri Ver. Oğlum bırak. Ver. Yemeğe oturuyor insan.